Pak gulang-gulang pangarahupna tung somonipin no soba nami Tuhan muna hula-hula nami saya mati di batama na manggohi pasu-pasuna matutu jadi amang permusik nami dinalaw borhab mahami nalaw manobah hula-hula nami bambo di amang gudang na ubartusi aduh seksi asal, aduh gendit asal, badan muda bergoyang-goyang. Garis Melayu dengan kotor banget, seluruh tola dengan goyang deh. Aduh seksi asal, aduh gendit asal, badan muda bergoyang-goyang.
ni piniharo nami sa buru pera ng ibebere nenggulan srigar sa luna na disong makalason ula di partitianon raja nami ula-ula nami naing martaba-taba dua kalas ni roha kujalo kami jutik yon naing manortor kami akapargel muna sa luna retay daw soda na casi mamek kamu na casi wama Masuk bilang insaf kobra. Bayar dengan piring kantong. Ikat kasih tanda dengan anak. Sesok masuk bilang masuk bilang insaf kobra.
hula-hula nami sa luhuna. Baik damang mamusin ako parusin. Si Gonggong na sininaw. Iso na daw parwapir di po nagkainakta. Ang giyat sumukaran ni Boros Piron alian no pehetahok kami. Alayan daw lang sa biyatok kami. Ibitahamin lubot ang namin ang baro. Gabi ito lang. Amang parmusik namin pusik ang baro. Alan ang saha duha ni bugo ni alaman niya ang baro namin. Dilo na tua-tua, marmula do na gabi, marmula do na horas baik di hari gudang mula-mula. Gabi. Upar ke lewat namin mereka yang gulanon, baik gudang lihat. Now disulta pasahat, Boros pintu par ke lewat. Ima dilota dinaong majalo paso-paso pardonga saripeon ima diberi do puru nami lasroha nami saluna yakka hula-hula muna tulang muna roro kami nang kaning songona buan harboy pir tayang nami moto mata di batas songoni di hatan na tuloy maroon nami asama pirma pokti baul mapasalongan
Firma atau dimula saluna raja yang boru nami bere nami nangi boru nami julu-juluma nang apa pamunguan masa dorong nai masone atan na tua asa sititi masih gopa golang-golang pangarauna bolo tung songonipe harbo firna boyu pasat tami di bagas atikyon asi marone matari bata segudang ma pinasuna songonima sak kami hula-hula markamane Uli dari naring garot tutu dinang tabe di hamu bilang-bilang ima dinam ngecalo pasu-pasu mardonga sari ko ni pahapu nami sebagai suara di Tuhan yang berhenti na posona dilas dirhanami dilas dirhamuna di bagas seperti keno tibo kena kapur muda udah tulang mung ima parbues ribu-ribu asa torong baribu buat tuari nami untuk peparamuna tumpahon yang matana berdua di mata boros pirwayat to ngomong baru asa tupak di bahun-bahun pasalongan pir bata dunia ngomong baru nami dulu udah ada kapas sama otak kalau petuk soalnya ngomong baru boros pirwayat terbak kami setulang naruh una berkata hatannya bati mata tendohodon nami asa si hiti majalah hopah hotang golak pangarahuna bola petuk soalnya boros pirwayat terbak kami sak kami tulang naruh una berkata amat tadi bata tetap namang gohi diak napas pasu boros masak kami berkata di pasar kami tak kadong Mulai siya hula-hula na poso, hula-hula na marhamarang kisah tu hula-hula na madua. Raja nami takas doho bakilalahok kami di bagas sa tikyon. Di haroromuna, ima di namar hitiho di namar jalo paso-paso pardongas sa ribeon, ima anak doho parumain nami, ima pahokumu ak raja nami. Marhiti ak raja nami di pasahapul, iba sahatamudo nakinya ak raja nami, ima harbu bir tuhami ang kapargeling umono. Siang dia matutua kerja nami sahak songat katang yang munai pirpok di bahul-bahul mapasalongan pir matututo dinami saya julu-julu madihami nang kapas samoran asa dohono babanggohin na songon nidok ni na dua-dua arirang na marhalto manedagata di topi ni Robian horas mahami na majalo harbo pir na binasahamunak dihamunak kau tulang nami kung nami sa luhuk na marlibag gada madihamu di raja di hula-hula nami na mga liya siruk puti mahami raja nami takas doho bakilalahok kami dinonglo jahamu ro mangyahihami ima diulot tadi bagasat sa daryo raja nami nang ro mahami raja nami molo petung holat tanga marsobak raja nami ro hami tu adupan ni rajai molo petung holan tiyo na butar pasahatam yak raja nami las marohamuna kata muna ilo na hingot tamyak raja nami dang sudah indah gunung yang gosusakot jadi padia dang sudah ada doh uhum maradok pun hula-hula nang pesi benon di peleng nasusadya raja nami asa hok mahamok kerajaan nami di perjong-jong muna asa roh hami raja nami mano pahamu raja ni pamuron nami maranang gulan badang mga godang sabi-sabi sabi-sabi kami Jadi, po
Begitu. Kami datang ini ada dari Jule 2 juta. Orangnya 20 orang. Ini 19, Eda menerima 38 juta. Jadi aku minta sama Eda karena kita jauh-jauh dah. Kan? Unang Majalo melingit, Majalo awan non lawarahan melengeng. Melengit. Iya, jangan Eda ya. Soalnya jauh lo Teluk Katung ke Teluk Pule. Hanya dikabari nanti Eda Jule hadir. Titip kita sama siapa Eda ya? Marsiatu sama Hita. Tuna songonope Jule ni na tapain dusni rohata doneda pakai Eda montu na hobarna segabe marbuena denggan mana uli nion Jule tahun 7 non saya tok mati lilit ador na nion nakabere ni bodo ni bonde dada songon hatan ni na tua mandok si titik masih kopa golak-golak pangarahutna tung na songonope Jule tahun segodang mati penansuna Sa Jule si kawan Lau pasaton sama dia nakakai di si Jule. Siang dos neraka mereka. Kita kodamnya 27 hala. Jadi ada nggak bisa naik kak masuk. Tapi mama nomor 2 nasi sampo hasilnya. Jadi orang dos neraka dong dan kakak batu dari gana. Ateka semuanya masan kami per Jule musik. Pasar Barat, masa juta 200. Jadi, Eda na waktu ini hari pertengahan jalan loh. Biarnya Eda meminta no. Jadi, nanti mulai setelah sadario, pakai rambut mati ke sadario, hari botok tuh saya jalan dari keluarga dalam aja. Hebat itu. Sahabat. Cile 800. Terus berohat karena Biarnya Eda mendepisau masuk dia. Keluar-keluar nada udah di mahal sama calonnya seberapa sekali mana bayar harganya 210.000 mau masih B 10 juta 700 jadi panggil dota masih kami togi mau kuda siram atau saya kendali jam mahabakan nanti Sahabat itu Jule 2 kilo kuda. Kami selalu na bema musik na obar musik. Asal roh kami lawan raja di ulang-ulang. Kamu musik na hopar tu sih.
nga niyabangan, hula-hula niya mang buro namin yun, rapdot at kanong kasautan namin, lumuwi ma, diyak ka horong ni hula-hula namin. At dorang sa malatorhan niya mang radya na parmusik namin, bek kamu majaduhi kami, gudang mula-mula, las pado mo ma, tukod ang somba. Las disong mapasaton nami boras pir na dihuti ni akka inata sori pada siya niya magparusin na ibek kang mo jadi kami godang liya di asa mga lit kami sa luhna dipugod ni laman ni mang buro na yon.